Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мускаври тӗлпулусем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ачасен прависене хӳтӗлессипе тата экологипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатнӑ. Ӑшӑ апат чуна ӑшӑтать. Чиркӳ хастарӗсем килсӗрсене пулӑшаҫҫӗ. Ҫулсем иртсен те манӑҫман йӑла. Сурхури мыскарисемпе кӑсӑкланакансем авалхи йӑла-йӗркесем тӑрӑх пуласлӑха пӗлме ӗлкӗресшӗн. 2019 ҫулта Шупашкар хули 550 ҫул тултарать. Унсӑр пуҫне 2020 ҫулта чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавра ҫулсем тӗлне таса мар вырӑнсене тирпейлесе Чӑваш Ене тата тӗп хулана капӑрлатмалла. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗпе Сергей Донскойпа калаҫрӗ. Питукасси тӗлӗнче ҫӳп-ҫап тӑкмалли вырӑн тахҫанах пурне те тарӑхтарать. Илемсӗр, ҫуллахи вӑхӑтра вара ҫунса тата ҫӗрсе ҫӗре те, сывлӑша та варалать. Куҫа ыраттаракан тирпейсӗр лапама тасатса хӑтлама ҫӗршыв хыснинчен кӑҫал 114 миллион тенкӗ, ҫитес ҫул 265 миллион уйӑрса памалла. Ҫутҫанталӑк пархатарне упраса хӑварас ӗҫре каяш полигонне хута яни пӗлтерӗшлӗ. Биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан хатӗрсене ҫӗнетни Атӑла юхса тухакан хура шывсен калӑпӑшне 100 хут чакарӗ. Хура шывсен юлашкийӗпе вара ҫурт-йӗр материалӗсем тӑвӗҫ. Экологи ҫулӗнче пуҫарнӑ ӗҫ-пуҫ пархатарне килес ӑрусем хаклама тивӗҫ. Чӑваш халӑхне тав тесе каласшӑн, мӗншӗн тесессӗн вӗсем чӑваш ҫӗрне юратаҫҫӗ, хӑйсен ачисене вӗрентеҫҫӗ, мӗнле паянхи куна мусора пуҫтармалла, мӗнле вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ пакетсене хумалла. Вӑл пӗрремӗш пирӗн утӑмсем. Эпир шанса тӑратӑп, малалла эпир хамӑр ачасене садике кайма пуҫласассӑнах вӗрентетпӗр. Мӗнле паянхи куна пирӗн таса пурӑнмалла, хамӑра юратса пурӑнмалла, ҫак ҫӗре юратса мӗнле лайӑх, ырӑ ӗҫсем тумалла 2017-мӗш, 18-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче. Мускавра иртнӗ тӗлпулура Михаил Игнатьев пуҫарнӑ ӗҫсем кал-кал пынине асӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫутҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ Сергей Донской ҫакна курса ӗненме Чӑваш Ене кӑҫалах ҫитме шантарнӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра пулнӑ май Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи ачасен прависене хӳтӗлекен омбудсменпа Анна Кузнецовӑпа та тӗл пулчӗ. Кӑкӑр ачисем вилессипе Чӑваш Енре ытти Раҫҫей регионӗсемпе танлаштарсан чи пӗчӗк кӑтартусенчен пӗри. Нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ вара ҫулсерен ӳссе пырать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫакӑ патшалӑх укҫа-тенкӗ парса пулӑшнипе ҫурт-йӗр тума, хушма хуҫалӑх тытма ҫӗр лаптӑкӗсем тӳлевсӗр уйӑрнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та виҫӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене малашне те пулӑшу пама май килсен аван пулӗччӗ, палӑртрӗ хӑй шухӑшне Михаил Игнатьев. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи ачасен прависене хӳтӗлекен омбудсмен Анна Кузнецова уйӑрлакан ҫемьесен шучӗ те Чӑваш Енре ытти регионсемпе танлаштарсан сахалрах пулнине каларӗ. Росстат пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхне илсен пирӗн республика Мордовипе пӗрремӗш вырӑна пайлать. Хырӑм пӑрахакансен шучӗ те республикӑра сахалланса пырать. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫитес вӑхӑтра ку ыйтӑва татса парассине пӗлтерчӗ. Аса илтеретпӗр, ун тивӗҫне вӑхӑтлӑха Чӑваш Республикин ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя шанса панӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Шупашкарта пурӑнакансем хӑш ҫула юсамаллине хӑйсем палӑртма пултараҫҫӗ. Вӗсен сӗнӗвӗсене кӑрлач уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗччен коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ электронлӑ почтӑпа тата 62 01 39 телефонпа йышӑнать. Халӑх шухӑшне шута илсе кӑҫал юсамалли ҫулсене палӑртӗҫ. Нарӑс уйӑхӗнче конкурс ирттерсе ҫу уйӑхӗнче юсав пуҫласшӑн. Кӑҫал ку тӗллевпе 700 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан виҫӗ хут ытларах. Уйрӑмах машин нумай ҫӳрекен вырӑнсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Наци гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Служба ӗҫченӗсем пысӑк ларӑва пӗрремӗш хут пуҫтарӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн ҫарӗсен службине йӗркелессин пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Чӑваш Енри уйрӑмне Шалти ӗҫсен министерствин икӗ подразделенийӗ, СОБР тата ОМОН отрядсем кӗреҫҫӗ. Вӗсен тивӗҫӗ – общество хӑрушсӑрлӑхне сыхласси, терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешесси, Хӗҫ-пӑшал ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ саккунсене пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑрасси, уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ объектсене сыхласси тата ытти те. Кунта 900 яхӑн ҫын вӑй хурать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре преступленисене вӑхӑтра уҫса панине каларӗ. Айӑплӑ ҫынсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Урамра тунӑ преступленисен шучӗ 26% чакнӑ. Ку лайӑх кӑтарту, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Саккунлӑха тата право йӗркине пурнӑҫлакансем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. 295 ҫул каялла Раҫҫейре прокуратура йӗркеленсе кайнӑ. Чӑваш Енре ку тытӑмра ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Прокурорсен чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗ – ҫынсем федераци тата республика саккунӗсемпе килӗшӳллӗн ӗҫленине тӗрӗслесе тӑрасси. Пӗлтӗр ку енӗпе 30 пине яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ, 5000 ҫынна яваплӑх тыттарнӑ. Коррупци тӗлӗшпе 700 ытла тӗслӗх палӑртнӑ, 23 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Экономикӑри ҫӑмӑл мар лару-тӑрура прокуратура ӗҫченӗсем халӑха ӗҫ укҫи, пенси, социаллӑ пулӑшӑва вӑхӑтра тӳленине пайӑррӑн тӗрӗсленӗ. Йӗрке хуралӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе ача-пӑчасем тӑвакан преступленисен йышне чакарма пултарнӑ. Чӑваш прокуратури ача-пӑчасен прависене сыхланине пӑхсах тӑрать. Иртнӗ ҫул 9000 майлӑ йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене тупса палӑртнӑ. Ытларах ӗнтӗ вӗсем образовани сферинче, профилактика сферинче. Кӑҫал пӗрремӗш полугодине техникумсенче саккунсене пӑхса тухнине тӗрӗслесшӗн. Татах иртнӗ ҫулта ачасем эреке ӗҫсе тунӑ преступленисем питӗ нумай. Ҫавӑнпа ҫакна та тӗрӗслесшӗн эпир кӑҫал. Тата халӗ ачасене машинпа илсе ҫӳренӗ йӗркипе тӗрӗслӳ пырать. Саккуна пӑсакансен прависене хӳтӗлесси те прокуратура тивӗҫӗ. Иртнӗ ҫул республикӑри юсанмалли учрежденисенче йӗркене пӑснӑ пысӑк тӗслӗхсем пулман. Уголовнӑй ӗҫпе айӑпланӑ ҫынсене вӗсен прависене, вӗсен жалобисене вӑхӑтра пӑхса тухса, вӑхӑтра ответ парса, законсене пӑснисене тӗрӗслесе тӑрса хамӑр мӗн прокурор ӗҫӗсене кӑтартса пырса вӗсен шутласа пурап вӗсен законсем пӑхнине пӑхса пӑсӑлнине пӑхса тӑрса хамӑр ӗҫе лайӑх туса пынӑ тесе шутлап. Пӗчӗк нарушенисем пулнӑ, вӗсене пӗр хӑй вӑхӑтӗнче кӑтартса учрежденинче администрацисем хӑй вӑхӑтра исправить туса пынӑ. Професси уявӗпе саламланӑ май Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин прокуратури халӑх прависене хӳтӗлес енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Сире халӑх шанать. Ку вара обществӑра лӑпкӑ лару-тӑру йӗркелет, ҫирӗплетрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшни чи сумлӑ та пархатарлӑ ӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра килсӗр ҫынсене уйрӑмах йывӑр. Шупашкарти волонтерсемшӗн вара ку хӗрӳ вӑхӑт. Вӗсем ыйткалакансене вӗри апат сӗнеҫҫӗ. Килсӗр-ҫуртсӑр ҫынсен тӗрлӗ шӑпа. Пӗрисем пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсене ҫӗнтереймен, тӑванӗсен чунсӑрлӑхне пула шар курнӑ, теприсем вара эрех-сӑрана пула йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Ман ҫурт ҫунса кайрӗ, ҫавӑнпа та халь урамра пурӑнатӑп. Тус-тӑвансем те ҫук ман. Кунта виҫҫӗмӗш хут апат ҫиме килетӗп, тутлӑ апат ҫитереҫҫӗ. Просить помощи. Малтанах лайӑх вырӑнта ӗҫлеттӗм, анчах та ӗҫ ӑнса пымарӗ. Тек нимле вырӑна та вырнаҫаймарӑм. Апатӗнчен кунта пире лайӑх ҫитереҫҫӗ. Эпир хамӑр вӗри апат нихӑҫан та илейместпӗр-ҫке. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи чиркӗве ҫӳрекенсем вӗсене темиҫе ҫул пулӑшаҫҫӗ, апат пӗҫереҫҫӗ, урамра пурӑнакансене валли япаласем пуҫтараҫҫӗ. Кайран Шупашкар пасарӗ хыҫӗнче хӳшӗ туса хунӑ вырӑнта салатаҫҫӗ. Кӑшт черетре тӑрса кунта хӑйне валли кашниех яшка, гречка е рис, ҫӑкӑр-булка тата чей компот илме пултарать. Ку вӑл вӗсемшӗн ахаль апат ҫеҫ мар. Вӗсем ӑна ыр кӑмӑллӑхпа, ӑнланупа тата йывӑр вӑхӑтра пулӑшма хатӗр пулнипе танлаштараҫҫӗ. Ҫак пуҫарӑва кашниех хутшӑнма пултарать. Кил-ҫуртсӑр ҫынсем валли чиркӳре тумтир е апат-ҫимӗҫ йышӑнаҫҫӗ. Христос Турӑ пире пурсӑмӑра та пӗр-пӗрне юратса пурӑнма хушнӑ. И юратса пурӑнни вӑл сӑмах ҫинче мар, вӑл ӗҫ ҫинче. Ҫав ӗҫне кӑтартас тесен те эпир ҫакӑнта пуҫтарӑнса апатне хатӗрлесе илсе килсе чухӑн ҫынсене ҫитеретпӗр. Ҫак ӗҫе волонтерсемпе чиркӳре вӑй хуракансем эрнере икӗ хутчен 5 ҫул хушши ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак вырӑнта кашни шӑматкун урамра пурӑнакан ҫынсене тухтӑр тӗрӗслет, эмелсем парать. Ҫапла майпа волонтерсем ҫак ҫынсене ҫӗр ҫинче пӗччен маррине аса илтересшӗн. Ӑнланакан, пулӑшакан пулсан вара кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме май пур. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Чӑваш Республикин культура тата тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Станислав Григорьев композитор та музыка вӗрентекенӗ 65 ҫул тултарчӗ. Вӑл пӗтӗм ӗмӗрне кӗвӗ-ҫемӗ ӑсталӑхне халалланӑ. Паян кӗнекисем тӑрӑх ача-пӑча музыкӑна вӗренет. Ун пуҫарулӑхӗпе инструментсемпе вылякан «Шанчӑк» ансамбль йӗркеленнӗ. Вӑл хальхи самана ыйтакан кӗвӗ-ҫемме тӗрлӗ конкурса янраттарса ҫӗнтерет. Ҫутҫанталӑк панипе нихӑҫан та ҫырлахман вӑл, кам пулассине ачаранах чунпа пӗлсе туйса тӑнӑ. Ҫавӑнпах музыка чӗлхине лайӑхрах ӑнкарас тӗллевпе Элӗкрен тухнӑ саккӑрмӗш класс ачи Шупашкара парӑнтарма хӑпарнӑ. 65 ҫул хыҫа хӑварсан та пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлмен Станислав Григорьев чунӗпе ҫамрӑк пулнине куҫӗнчен вулатӑн. Ӑс-хакӑлӗ ҫивӗч, чун-чӗри вара ҫав тери сисчевлӗ. Ун кашни хусканӑвӗ эпир илтмен хӑй анчах пӗлекен кӗвӗ-ҫемӗпе ҫураҫулӑх тупнине асӑрхатӑн. Эп вара хӑш-пӗр чухне ман мӗнле те пулин проблемный вопрос решать тумалла, эпӗ ларап за рояль и выляма пуҫлап. Вӑл вӑхӑтра шутлап, мӗн тумалла, мӗнле тумалла. Пур ӗҫе те, ыйтӑва та музыкӑпа татса пама хӑнӑхнӑ Станислав Григорьев. Итлеме пӗлмен пуҫтах ачасене те кӗвӗ-ҫемӗпе ҫавӑрма пулассинче вӑл иккӗленмест. Недавно пӗр ача ман питӗ, ну, ытлашшиех заниматься тумасть, интересно мар музыка. Вот эпӗ валли ҫыртӑм вара баянпа ҫак музыкӑна ҫыртӑм та вӑл с удовольствием прям пӗр ик-виҫ эрнерен вӑл вӗренҫ ҫак музыкӑна, эп ҫырнӑ музыкӑна, и питӗ лайӑх вылять халь вӑл. Шкул ертӳҫи вӗрентӳ кӗнекисем те ҫырать. Кун уттинчен юлас мар тесе халӑх юррисене илемлетме мехел ҫитерет. Вӑл хӑй те ачасен ҫулӗпе утнӑ. Уҫӑ саслӑ Асакасси ҫамрӑкӗ Элӗк районӗнче иртекен конкурссенче хӑйне ҫине-ҫине тӗрӗсленӗ. Агитбригада ушкӑнӗпе хӗл сиввисене пӑхмасӑр купӑса кутамккана чикнӗ те йӗлтӗр ҫинче ҫухрӑмсене ҫӑмӑллӑнах парӑнтарнӑ. Юрӑ-кӗвӗшӗн ҫунса тӑракан Стасике бригадирта ӗҫлекен ашшӗ те чарайман. Ялта ӗҫ нумай. Ҫум ҫумламалла, утӑ кӗртмелле, утӑ ҫулмалла. Атте вара мана калать, мӗн тет. Мӗнле поступать тума, ниҫта та каймастӑн, утӑсам кӗртмелле, вӑхӑт ҫук, анне учитель пулса, вот вӑл говорит, все, вӗренме каять. Мандолинӑпа калакан математикӑна вӗрентнӗ амӑшӗн пехилӗпе ӑна ӑнланакансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пынӑ. Станислав Григорьевӑн мӑшӑрӗ те аккордеонпа калать иккен. Ачисемпе мӑнукӗсем те Степан Максимов ячӗллӗ шкултан вӗренсе тухнӑ. Чи ватӑ музыка шкулӗнче ӗҫлеме тивӗҫ пулнипе мухтанмасть вӑл, анчах куншӑн питӗ хӗпӗртет. Ма тесен суйланӑ ҫулӗнчен пӗр самантлӑх та пӑрӑнмасӑр, тӳрӗ кӑмӑлпа, уҫӑ чунпа 65-мӗш ҫул такӑнмасӑр утать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Сурхури чӑвашсен авалхи уявӗ. Пирӗн несӗлсем кӑшарничченех уявланӑ ӑна. Сурхурие ытларах яш-кӗрӗм, ача-пӑча хутшӑннӑ. Ӑна ирттерме ятарласа пӗр ҫуртра пуҫтарӑннӑ, килтен киле ҫӳресе пуҫтарнӑ апат-ҫимӗҫрен сӗтел хатӗрленӗ. Тӗрлӗ йӑла-йӗрке ирттернӗ, юмӑҫ пӑхнӑ. Уявӑн авалхи йӑлисем манӑҫа тухнӑ пулсан та ӑна астуса паллӑ тӑвакансем те пур. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ, сӑмахран, асамласа юмӑҫ пӑхрӗ. Юмӑҫ янӑ чухне тӗрлӗрен хатӗрсемпе усӑ курнӑ. Пулас мӑшӑр мӗнле пулассине, хӑҫан ҫемье ҫавӑрассине пӗлнӗ. Ҫурта ирӗлчӗкне сӑнамалла. Хӗрес евӗрлӗ пулсан чир-чӗре е ырӑ марра, чечек евӗрлӗ пулсан юрату тупасса, ҫӑлтӑр евӗрлӗреххи телее, этем кӳлепи евӗрли шанчӑклӑ юлташ тупасса. Мӗн кӗтет-ши мана кӑҫал? Настьӑна вара уҫӑ тухрӗ. Ҫамрӑк хӗр кӑҫал автомашина туянма ӗмӗтленет. Хӑш-пӗр ӗмӗте вара никама та калама юраман. Унсӑрӑн вӑл пурнӑҫланмӗ. Шӑрпӑк курупкин икӗ енне икӗ шӑрпӑк вырнаҫтараҫҫӗ те тивертсе яраҫҫӗ. Шӑрпӑксем пӗр-пӗрин енне авӑнчӗҫ пулсан ӗмӗт пурнӑҫланать, тӗрлӗ енне пӑхрӗҫ пулсан вӑл пурнӑҫланмӗ. Вӗҫне ҫитиччен ҫунмасӑр та пултарать-и? Пурнӑҫланмасть? Ҫурри пурнӑҫланать. Пурнӑҫланма та пултарать, пурнӑҫланмасан та пултарать. Хурав татӑклӑ та уҫӑмлӑ пултӑр тесен вара кӗнеке вуланӑ. Настя, атя, сан мӗнле ӗмӗт? Мӗн пӗлес килет? Кӑҫал хама спорт енчен аталантарма пултарӑп-ши эп? Миҫемӗш страница, миҫемӗш йӗрке? 21-мӗш страница, 10-мӗш йӗрке. 21-мӗш, 10-мӗшӗ ӑҫтан? Ҫӳлтен. Ҫӳлтен, ҫӳлтен. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑхӑр, вуннӑ. Пирӗн Чӑваш Енре ӑна килти тӑпсакай теҫҫӗ. Кӑҫал эпӗ музыка шкулне вӗренме кӗретӗп-ши? Ой-ой-ой, эс музыка шкулне вӗренме кӗресшӗн-и? Миҫемӗш страница? Пиллӗкмӗш страница, иккӗмӗш йӗрке ҫӳлтен. Пиллӗкмӗш страница, иккӗмӗш йӗрке. Чи малтан ҫуртсен тӑррисенчи юр ирӗле пуҫларӗ. Юмӑҫ тӗкӗрпе те пӑхаҫҫӗ. Ӑна ҫур ҫӗрте ирттернӗ. Хӗр тӗкӗр умне ларать. Ҫурта ҫутать те тӗкӗр ҫинче пулас мӑшӑрӗн сӑнне шырать. Манӑн пулас мӑшӑр тухсан ман пата. Манӑн пулас мӑшӑр тухсан ман пата. Лиза, ҫитет юмӑҫ пӑхма, ӗҫлемелле. Ну мӗнех, хамӑн пулас мӑшӑра тӗкӗр ҫинче кураймарӑм. Кӑҫал вара эп ӑна тӗл пулатӑпах. Паян чылайӑшӗ ҫакна тӗшмӗш вырӑнне хурать-тӗр. Ҫапах та психологсем те килӗшӗҫ кунпа. Хӑвӑн ӗмӗтне саспа калани е ун патне пыракан ҫул-йӗре палӑртни ӑна ҫывхартма пулӑшатех. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.